organisatsiooni digikipsuse all me võime mõelda nii inimeste peale, võime mõelda näiteks hoopiski taristu peale ja võime mõelda ka info peale. Ja loomulikult igasugune probleemide lahendamine, digiturvalisus, digitaalne loomeoskus ja koostööoskus, need on siis põhioskused, mida te peaksite oskama. Ja järjest rohkem me mõtleme sellise süsteemi peale, mis on tagasisidestav ja iseorganiseeruv, ehk siis kui ta tehisintellekti kasutab, siis ta saab tehisintellektilt mingit sisendit ja suudab siis nügida teid, töötajaid väga kiiresti midagi tegema. Arendus- ja koolitusjuhina on minu jaoks ülioluline see arusaamine, et kuidas info, teadmine ja oskused organisatsioonis liiguvad. Inimestega suhtlemine on ikka ülioluline ja ettevõttena, kui me oleme nüüd siin suuremat sorti ettevõttes, siis väga teadlikult me tegeleme sellega, et tuua neid kohti, kas siis virtuaalselt, füüsiliselt täna võib-olla nii palju ei saa, aga luua neid keskkondi, kus inimesed saavad suhelda, oma teadmisi jagada ja küsida, kui vaja. Ja just jah, selline jagamise platvormid on väga olulised. Kogu jagamine on liikunud digitaalsele kujule ja kui meil ei ole neid digitaalseid kohti, kus me jagada saame niimoodi, et info korrastuks, siis on väga halvasti. Ja see info üleküllus, eks ole, et mida mul ikkagi täpselt on vaja ja mida ma jagan, ma ei jaga kõiki asju. Meie täiskasvanuna me õpime ikkagi peamiselt praktiliselt midagi tehes, mille kaudu. Mida nüüd tänapäeval tehakse, ei tehta koolitusi enam. Et pigem on siis selline trend, et õpetatakse töö käigus. Üks viis, kuidas siis seda nii-öelda töö käigus õpetamist tehakse, on nagu mängustatud viis. Ei ole vaja liiga palju kanaleid. Täpselt see, mis sa rääkisid, et see lihtsalt jääb segadusse. Üks kanal toimib hästi ja ühendatud võib-olla siis erinevate süsteemidega. Mis on see digiküpsus päriselt? Ongi see läbimõtlemine, kuidas kõik ringlema panna. Niimoodi, et midagi vahepealt ära ei kao.